Baik, kita mulakan surah Ali Imran mulai daripada ayat 189. Kita habis hari itu 188 ya. Betul ya? Okey. Sekarang kita masuk 189 ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Ali Imran ayat 189. Walillah, dan kepunyaan Allah. Mulku, kerajaan. As-samawati, langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Wallah, dan Allah. Ala, atas. Kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu. Qadir, amat berkuasa. Saya ulang ya. Walillahi mulkus samawati wal ardi, wallahu ala kulli syai'in qadir. Dan kepunyaan Allah kerajaan langit-langit dan bumi. Dan Allah atas tiap-tiap sesuatu amat berkuasa. Bukankah langit dan bumi ini milik Allah? Adakah manusia mengaku ini langit aku, ini bumi aku? Ya, ini bumi kepunyaanku. Ya, tak ada yang berani nak mengaku. Sebab pemilik sebenarnya ialah Allah. Ya, kita hanya sebagai hamba-hamba yang Allah telah ciptakan untuk jadi khalifah di muka bumi ini. Jadi kita perlu tahu dan perlu bersyukur kepada Tuhan yang memiliki langit dan bumi. Dan patutlah pujian itu kembali kepada Allah SWT. Dan Allah bersifat qadir, amat berkuasa, ala kulli syai'in, atas tiap-tiap sesuatu. Mana Allah berkuasa atas sesuatu yang ia telah ciptakan, baik ciptaan yang besar-besar ataupun sehingga halus yang kita sendiri tidak boleh nampak pada mata kasar kita. Ya, semua itu adalah makhluk ciptaan Allah Ta'ala. Ya, Allah berkuasa berbuat apa sahaja mengikut kehendaknya. Baik, kita sambung lagi ayat 190. Inna, bahawasanya, fi khalqi, pada ciptaan, as-samawati, langit-langit, wal ardi, dan bumi, wahtilafi, dan pertukaran, al-lail, malam, wan nahar, dan siang. La ayatin, sungguh jadi tanda-tanda, liuli, bagi orang-orang yang mempunyai al-albab, daya pemikiran. Saya mak semula. Inna fi khalqis samawati wal ardi, bahawasanya pada ciptaan langit-langit dan bumi, wahtilafil lail wan nahar, dan pertukaran malam dan siang, la ayatin li ulil albab, sungguh jadi tanda-tanda bagi orang-orang yang mempunyai
daya pemikiran. Allah telah menciptakan langit dan bumi. Pada keduanya ada keajaiban-keajaiban. Langit dihiasi dengan bulan dan matahari serta bintang-bintang yang gemerlapan, diiringi dengan awan yang beredar ke sana dan kemari, membawa hujan mencurah ke bumi. Dan bumi pula dengan segala tumbuh-tumbuhan dan khazanah-khazanah yang ada di dalam perut bumi. Adanya emas, adanya bijih, adanya minyak dan berbagai-bagai lagi khazanah yang ada di bumi. Bukankah ini semua Allah telah ciptakan untuk kepentingan kehidupan manusia yang ada di bumi ini? Bukan itu saja, pertukaran malam dan siang pun menakjubkan. Kuasa siapa yang menukarkan siang dan malam, yang silih berganti? Adakah manusia sanggup? Aku tak nak siang dalam seminggu ini. Ada yang mengatakan aku tak nak malam dalam seminggu ini. Boleh. Allah tetap mengatur dengan sebaik-baiknya. Ada siang, ada malam. Semua itu untuk faedah manusia. Siang manusia untuk berusaha, pada malam hari manusia boleh berehat daripada penat lelah di siang hari. Itulah kelebihannya. Dan banyak lagi kalau mau difikirkan kelebihan itu. Adanya siang malam itu kita dapat menghitung adanya hari. Kalau tidak ada diselangi oleh malam, bagaimana kita nak menghitung hari ini hari Jumaat? Siang, macam mana kita nak menghitung? Kita tak tahu hari apa. Jadi adanya diselang oleh malam, kita tahu esok Khamis, esok Jumaat, esok Sabtu. Jadi kita tahu. Dan banyak faedah lagi. Semua ini la ayat, sungguh jadi tanda-tanda li ulil albab, bagi orang-orang yang mempunyai daya pemikiran, bagi orang yang mempunyai otak. Mereka akan memikirkan hal ini, sesuatu yang menakjubkan. Jadi apa kehendak kita? Kita akuilah Allah itu Maha Pencipta, Allah itu Maha Pengatur, Maha Berkuasa. Sujudlah, ibadahilah Dia, syukurilah Dia. Itulah kehendak kita. Kalau kita faham. Baik, kita sambung ayat 191. Allazina, yaitu orang-orang yang yazkuruna, mereka ingat Allah akan Allah, qiyaman, ketika berdiri, wa qu'udan, dan duduk, wa ala junubihim, dan atas pembaringan mereka, wa yatafakkaruna, dan mereka memikirkan, fi khalqi, tentang ciptaan, as-samawati, langit-langit, wal ardi, dan bumi,
Rabbana, wahai Tuhan kami, ma tiada, khalaqta engkau ciptakan, haza ini, batilan sia-sia, subhanaka maha sucilah engkau, faqina maka peliharalah oleh engkau akan kami, azaban nar dari azab neraka. Baik, saya masuk mula. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, yaitu orang-orang yang mereka ingat akan Allah ketika berdiri dan duduk dan atas pembaringan mereka. Ini merujuk kepada keadaan solat. Kita solat dalam keadaan berdiri. Terkadang kita dalam keadaan duduk dan terkadang kita dalam keadaan baring. Kerana tak boleh duduk dan berdiri. Saling mana tidak lupa untuk mengingati Allah Ta'ala, untuk melakukan kewajipan kepada Allah. Memanglah sukar bila tak boleh berdiri. Kita rasa sukar, maka kita solat dengan duduk. So duduk tu masih okey lagi. Terkadang duduk pun dah tak boleh. Hanya sanggup berbaring untuk melakukan solat dalam keadaan baring, dengan memberikan isyarat mata sahaja, bacaan-bacaan dan isyarat mata. Itu pun sudah memadai sebagai seorang yang ingatkan Allah Ta'ala, ataupun dimaksudkan dengan mengingati Allah dalam segenap keadaan. Ingat Allah dalam keadaan apa sahaja, mengingati Allah, iaitu wa yatafakkaruna, mereka memikirkan fi khalqis samawati wal ard, tentang ciptaan langit-langit dan bumi. Tiap-tiap satu yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Difikirkannya betapa hebatnya dan betapa besarnya hikmah yang Allah ciptakan kepada manusia. Baik. Di samping itu, mereka berdoa, Rabbana ma khalaqta hadza batila, wahai Tuhan kami, tiada engkau telah ciptakan ini, tiada engkau ciptakan ini batila, sia-sia. Ini bagi orang yang beriman. Bagi orang yang beriman, sesuatu yang diciptakan Allah Ta'ala kadang buruk pandangan kita. Jangan kita katakan itu adalah sia-sia. Macam dikatakan dalam surah Al-Baqarah, orang-orang musyrikin memperlekehkan ciptaan Allah. Contohnya ialah ba'udah, iaitu nyamuk. Allah ciptakan nyamuk, dan diperli Nabi SAW. Tak ada cerita lain asyik cerita mengenai tentang labah-labah, semut. Jadi Allah katakan
Ya Allah tak malu walaupun menciptakan hanya seekor nyamuk. Innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan wa ma fawqaha. Sesungguhnya Allah tidak malu bahawa ia contohkan satu perumpamaan apa saja, seekor nyamuk, maka apa yang di atasnya. Di atas nyamuk itu sama ada lebih besar daripada nyamuk atau lebih kecil daripada nyamuk. Ya, kalau besar daripada nyamuk, sudah tentulah gajah. Ya, kalau kecil daripada nyamuk, sudah tentulah hama yang kadang sampai kita tidak dapat lihat. Ya. Allah tidak malu. Dia menciptakan walaupun seekor nyamuk. Tapi orang kafir, ya, mereka mengatakan maza aradallahu bihaza masalah. Ya, orang kafir akan kata, apalah Allah ciptakan ini. Ya. Ya, apalah Allah ciptakan ini. Jadi seolah-olah ciptaan Allah ni ciptaan yang sia-sia. Ya. Allah katakan, yudillu bihi katsira wa yahdi bi katsiran, surah Baqarah, yang boleh tengok ayat 26. Ya, Allah sesatkan dengan seekor nyamuk tadi, dengan perumpamaan itu kebanyakan orang, dan Allah pimpin dengan perumpamaan itu juga kebanyakan orang. Kadang dengan seekor nyamuk ni orang boleh beriman, orang boleh terpimpin. Dengan seekor nyamuk juga orang boleh sesat. Macam mana orang-orang kafir, dia memperlekehkan ciptaan Allah Ta'ala. Jadi, Jadi dengan perumpamaan itu, ramai yang boleh jadi sesat seperti orang-orang yang kafir ini. Dan dengan perumpamaan itu juga, ramai orang-orang yang boleh beriman. Terkadang kita bila lihat seekor nyamuk, kita pandang buruknya, apa keburukan nyamuk? Dia bawa penyakit. Apa keburukan nyamuk? Jadi penyebab itu, penyebab ini, dan membawa kepada kematian. Jadi kita pandang buruknya. Tetapi berapa banyak buruknya dan berapa banyak baiknya. Berapa banyak orang yang mati kerana nyamuk, dan berapa banyak orang yang hidup kerana nyamuk. Artinya ditafsirkan bahawa yang hidup kerana nyamuk itu lebih ramai daripada yang mati kerana nyamuk. Apa tidaknya Allah telah ciptakan nyamuk tadi, maka terbitlah berbagai-bagai perkara untuk manfaat manusia. Contohnya, dengan nyamuk tadi terdirilah kilang-kilang seluruh dunia, membuat ubat-ubat untuk nyamuk, pencegah nyamuk. Dengan nyamuk juga terdirilah hospital-hospital. Terdirilah, bangunlah, doktor-doktor, dan berbagai-bagai lagi kelebihan, punca daripada nyamuk tadi. Jadi berapa ramai orang hidup bergantung pada nyamuk, dibandingkan orang yang mati kerana nyamuk. Jadi itu yang kita akan baca doa ini. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Wahai Tuhan kami, Engkau ciptakan ini semua tidak ada yang sia-sia. Subhanaka faqina azabannar. Maha sucilah Engkau, maka peliharalah oleh Engkau akan kami dari azab neraka. Ini pegangan orang-orang mukmin. Apa yang Allah ciptakan, baik nyamuk, baik lalat, semuanya mengandungi hikmah besar buat manusia. Hanya manusia yang dikatakan ulul albab saja yang dapat menilai kebaikan dan keburukan. Dan kita akan ucapkan dengan kata-kata doa tadi. Rabbana ma khalaqta hadza batila
subhanaka faqina azabannar. Inilah ucapan daripada orang mukmin, lidah orang mukmin. Ya. Apa yang diciptakan Allah itu tidak ada yang sia-sia. Ya. Banyaklah perkara kalau kita nak kias-kiaskan lagi. Mungkin lagi panjang lagi. Kita ambil sedikit saja contoh. Allah ciptakan rambut. Dengan rambut tadi, apa manfaat bagi manusia? Adanya kedai-kedai tukang rambut, pendandan rambut, terbitnya minyak rambut, gunting rambut dan berbagai-bagai alat untuk rambut. Banyak tak manfaat punca rambut saja. Kalau semua botak, tak ada rambut, apa jadi? Semua industri ini bungkus. Jadi begitulah yang lain-lain. Apa yang Allah ciptakan itu semua tak ada yang sia-sia. Maha sucilah Engkau ya Allah, peliharalah kami dari azab neraka. Baik, sama lagi ya. Rabbana, wahai Tuhan kami, innaka, sesungguhnya Engkau, man, barang siapa, tudkhil, Engkau masukkan, anar, ke neraka, fakot, maka sesungguhnya, zaitahu, telah Engkau hinakan akannya, wama, dan tiada, lizolimina, bagi orang-orang yang zalim, min, daripada, ansor, penolong-penolong. Ayat 193. Rabbana, wahai Tuhan kami, innana, sesungguhnya kami, sami'na, telah mendengar kami, munadian, orang yang menyeru, yunadi, ia menyeru, lil iman, kepada keimanan, bahawa, aminu, berimanlah olehmu, birabbikum, dengan Tuhan kamu, fa'amanna, lalu telah beriman kami, Rabbana, wahai Tuhan kami, faghfir, maka ampunkanlah oleh Engkau, lana, bagi kami, zunubana, akan dosa-dosa kami, wakafir, dan hapuskanlah oleh Engkau, anna, dari kami, sayiatina, akan kesalahan-kesalahan kami, watawaffana, dan wafatkanlah oleh Engkau akan kami,
dan wafatkanlah oleh Engkau akan kami ma'a bersama al-abrar, orang-orang yang berjasa. Ayat 194, Rabbana, wahai Tuhan kami, wa atina, dan berikanlah oleh Engkau akan kami. Berikanlah oleh Engkau akan kami ma, apa yang wa'adtana, telah Engkau janjikan akan kami. Ala, atas, rusulika, rasul-rasul Engkau. Rasul-rasul ni jamak. Kalau seorang sin waw, ada waw. Rasul sin waw lam. Itu maknanya seorang. Tapi kalau ramai dia tak ada waw tu. Itu jamak tu. Rasul-rasul Engkau. Wala tukhzina. Dan janganlah Engkau hinakan akan kami. Dan janganlah Engkau hinakan akan kami yaumal kiamah, pada hari kiamat. Innaka, sesungguhnya Engkau, la tukhlifu, tidak Engkau menyalahi al-mi'ad, akan janji. Ini yang kita terjemah tadi ini adalah doa ulul albab. Jadi selain daripada mengatakan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar, dia berdoa lagi, Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad ahzaita. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya Engkau barang siapa Engkau masukkan ke neraka, maka sesungguhnya Engkau telah hinakan dia. Wa maliz zalimina min ansar, dan tiada bagi orang yang zalim daripada penolong-penolong. Zalim di sini yang kafir. Yang kafir tak akan ada penolong di akhirat nanti. Rabbana innana sami'na munadiya. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya kami telah mendengar kami, orang yang menyeru yunadi lil iman. Ia menyeru kepada iman. Siapa yang menyeru ini? Sudah tentulah Rasul. Mengajak kepada beriman. Ataupun orang yang mengajak kepada keimanan, iaitu suruh beriman dengan Nabi SAW. Ataupun dengan Al-Quran. Diajak untuk beriman. Fa'aminu, aminu, bahawa berimanlah olehmu birabbikum, dengan Tuhan kamu. Fa'amanna, lalu dijawab, lalu telah beriman kami. Bila diajak beriman kepada Allah dan Rasulnya, dia pun cepat mengatakan amanna. Rabbana faghfir lana dzunubana. Wahai Tuhan kami, maka ampunkanlah oleh Engkau bagi kami akan dosa-dosa kami. Wa kafir anna sayyi'atina, dan hapuskanlah oleh Engkau dari kami akan kesalahan-kesalahan kami. Wa tawaffana ma'al abrar, dan wafatkanlah oleh Engkau akan kami bersama orang-orang yang berjasa ataupun orang-orang yang berbakti. Rabbana wa atina ma wa'adtana. Wahai Tuhan kami, berikanlah oleh Engkau akan kami apa yang telah Engkau janjikan kepada kami ala rusulika, atas rasul-rasul Engkau. Yang Allah janjikan kepada rasul-rasulnya ialah syurga. Wala tukhzina yaumal qiyamah,
dan jangan kau hinakan akan kami pada hari kiamat. Innaka la tukhliful mi'ad. Sesungguhnya engkau menyalahi akan janji. Jadi baiknya ya kalau kita tak hafal surah Ali Imran, tak hafal. Ya kalau kita hafal sebahagian daripada ayat dalam surah Ali Imran ini pun sudah bagus atau sudah memadai. Jadi pilihan yang baik saya syorkan ayat ni dihafal. Daripada mana? Ayat 190 mula sampai ayat 94. Inna fi khalqis samawati wal ardi ayat 190 daripada inna fi khalqis samawati sampailah ayat 194 cukup cantik. Mengandungi dalamnya doa sambil kita baca dalam solat, lafaz-lafaz yang berupa kita berdoa kepada Allah. Jadi kita membaca surah dengan surah yang kita berdoa kepada Allah, kan cantik, indah. Samalah dengan akhir surah Baqarah tu. Akhir surah Baqarah atau dua akhir surah Baqarah, itu pun cantik. Itu pun mengandungi doa-doa. Jadi kalau kita iringi dua akhir surah Baqarah dengan ayat ini, sudah tentulah rakaat pertama, rakaat kedua dengan pengisian doa, kan cantik tu. Jadi lagi kita memahami maknanya, lagi baru kita tafsirkan ayatnya, sudah tentulah bila kita baca tadi mengesan dalam hati kita. Jadi kalau ayat Quran daripada dua akhir surah Baqarah tu amanah Rasul, daripada mula amanah Rasul tu, dua akhir surah Baqarah tu amanah Rasul sampailah akhir, itu pun doa. Ayat doa situ cantik. Itu yang disuruhkan. Jadi untuk itu saja Quran, rasanya sekali lagi Quran ini akan surah Ali Imran ini habis. Jadi saya maklumkan cuba dihantar alamat. Alamat tak ada yang tak rasa macam tak cukup lagi. Ada yang tak hantar lagi. Dan hantar pada grup lah senang sebab saya tak buka sana sini. Jadi saya buka dalam grup tu dah tahu alamat di situ untuk dihantar akan datang buku baru. Baik, sekarang kita sambung dengan pelajaran sorof. Kita nak ulang kaji pelajaran sorof pula. Tengok pelajaran sorof. Hari itu berhenti sampai buat apa kita berhenti. Saya makan semula. Sekejap apa dia punya tajuk dia? Bab apa? Boleh buka mic mic. Latihan apa? Bab Sudasi. Sudasi ada latihan lagi apa dia latihan dia Sudasi yang diberi? Istansoro dah. Pertama Istifhama. Okey, istifhama kita habiskan latihan ni. Istifhama mudhari'nya yastafhimu, masdarnya istifhaman. Istifhaman. Amar istafhim, nahi la tastafhim. Isim fa'il mustafhimun, isim maf'ul.
Mustafhamun. Okey, nombor 2 apa? Ijlau wazan ni kopi ya, memang dah ada pun ya. Kalau tak betul juga wallahu alam. Kopi itu ya. Ijlau wazan mudhari'nya yajlawizu. Masdarnya ijliu wazan. Amar ijlawis. Nahi la tajlawis. Isim fa'il mujlawizun. Isim maf'ul mujlawazun. Okey, nombor 3 apa? Ighrauraka. Mudhari'nya yaghrauriku. Masdarnya ighrirokon. Ya. Amar ke bawah. Igraurik. Ke bawah ya. Igraurik. Nahi la tagraurik. La tagraurik. Isim fa'il mughraurikun. Isim maf'ul mughraurakun. Okey, nombor 4 apa dia? Izraqa. Mudhari'nya yazraqu. Masdarnya izriqaqan. Ya. Izriqaqan. Amar izraqa. Sama dengan madi. Mudhari' mudhari'. Sama dengan madi. Kemudian nahi mana la isbula la tazraqa. Nahi ada ta ya. La tazraqa. Isim fa'il muzraqun. Isim maf'ul muzraqun. Sama ya. Ini adalah latihan akhir untuk bab sudasi ya. Jadi sebelum saya terangkan yang sambungan akan datang, kita terjemahkan dulu nombor 4. Macam mana kalau terjemahan mengikut wazan. Contohnya tambah lebih biru. Kalau madi apa? Telah tambah lebih biru ia. Kalau mudhari'? Iya dulu. Ia tambah lebih biru. Ya. Kalau masdar? Tambah lebih kebiruan. Tak ada ya, ya tak ada. Tambah lebih kebiruan. Kalau amar? Ya, tambah lebih birulah oleh engkau. Jadi lah oleh engkau ujung, ya. Kalau nahi? Letak jangan engkau. Jangan engkau tambah lebih biru. Isim fa'il? Yang tambah lebih biru. Isim maf'ul? Yang ditambah lebih biru. Ya. Jadi kaedah menterjemah macam itulah. Ya. Maknanya madi letak apa? Telah hujung ia. Ya. Kalau mudhari' letak apa? Ia. Ia awal. Kalau amar lah oleh engkau. Lah oleh engkau ujung. Lah oleh engkau akhir ya, itu amar. Kalau nahi? Jangan engkau awal. Letak awal ya.
Isim fa'il awal yang. Kalau isim maf'ul awal yang di. Baik ya. Untuk latihan akan datang ya disebut ya rubai mujarrad ya. Rubai mujarrad ini ialah mujarrad ni mana terbit ya. Rubai 4, mujarrad terbit. Macam kita belajar mula-mula sulasi mujarrad. Mujarrad ni terbit ya. Jadi kalau sulasi 3 yang terbit, maknanya dia lahir memang 3 huruf. Kalau rubai mujarrad ni dia lahir 4 huruf, bukan daripada 3. Lahir 4. Contohnya macam kita sebut zalzala. Iza zulzilatil ardu zilzalaha zulzila, itu majhul. Ya. Majhul zulzila, kalau ma'rufnya zalzala, 4 huruf, zailam. Itu artinya ya dia terbit 4 huruf. Ya. Lahir dia 4 huruf, bukan 3 huruf. Ya, nanti ada latihan-latihan yang perlu dibuat ya untuk 4 huruf ya. Yang lain 4 huruf. Saya akan berikan ya contoh rubai mujarrad ya, wazan dia. Contohnya saya berikan nanti dahroja, yudahriju, dahrojatan atau dihrojan. Amarnya dahrij, latu dahrij, mudahrijun, mudahrojun. Ya, kemudian latihan-latihan yang dibagi itu ya sila buat macam mana contoh wazan ya. Jadi itu saja dan saya akan hantar pada WhatsApp, tengoklah pada WhatsApp tu ya, insya-Allah buat macam mana yang contoh yang diberi ya. Itu namanya rubai mujarrad. Maknanya dia lahir memang 4 huruf, bukan 3 huruf ya. Jadi sekadar itu dulu untuk hari ini. Ya, sadaqallahul azim.